ba le motho Africa family ga o le tsena o isa le mme matlhokomelo makafa mme matlhokomelo e bile le ntlhahlobo ya setopo e bile maobane ntate jwale le re tlhahlobo e tlositse kgwao ya lona kapa e netefaditse le ne le belaetseng kana re belaela hore motho wa rona ka netodiwe ke tsheo jwale tlhahlobo le yona ka nnete e bontshitse jwalo hana le ne le belaetse hobaneng re ne re belaetse hobane mofu a bontshitse hore o phumile makgetlo a mararo tshetsong ya maselemo hana re bua ka mofufeng mo wa mathokwana yane e mosadi la fumana ko gopile ka tlung go jalo ntate he utlwa mmane jwale ngaka e netefaditse gore motho eno a bolewe ke tšhefu e a netefaditse go bolauwe ke tshefo e maseletha fela ko gona go tlaloetsa ditoko tse di mo bona gore na ke maseletha wane ka poti ka potiri ba tshilo jwang o di tsamaya jalo re bolelle gore na mafenetha a shebala kene e le mafenetha mphuthe kapo ana tsamaya le dijo go itse ha ka tisa gore na ana tsamaya leng fela ka harampa ka mona go fumanwe go ena le ntho e kanye le selesele e ntho ke yona ntho e mela ya fumanwa e le jwalo ee ya mme na go se o ena le mmelaelwa ditabeng tse a entate ga o sebe motho ya tshwarwang ha o sebe motho ya tshwarwang o ee ntate jwale ditaba tse a di le tšele le lelapa le reng re ka di beile go sepolesa ntate ke tsona setse se ka re thusa ee ntate na le se le tsebisitse ya neng a na le mofu ditaba tsona tse tsa gore tlhahlobo ya ka moga setopo e tlhaisa difeng ga re ya mo tsebisa ntate o baleile itse ga utse gore re tlo ya tlhatlhobong ya ba o tsoanyametse a bile a nyamela jwalo go na le dintho tse bonalang ka go ditile mona tsa mona o batla go reng jwale ka nnete ntate mosadi yo a na ba letsetsa a na letseditse mogolwane wa mofu kapo moena ee ya ntate ke yena a baleileng ke ena a baleileng o baleile molato bale ka nnete le gona ga makebisela ntate ga le mo letsetsa goreng ga a na moala wa thekeng empa bile ga letsetsa ntate wa hae re tlhokomela gore gae a reng ntate wa hae a go o teng mofutisi ya ba e be re ya botsa ntate gore ebo motho ena o fetilankile mono gobane re bona gore phaka tsa ga le tsa ngwana di le teng mona fela jwale ka mofu ka nnete re bona ga ke ne ke ne re sena tsebo ya gagolo ka tsona gona re ka re ke eng le eng fela bongata bo ne bo le tsona go se bo thekileng tse go di jana jale ntate ga ya bontsha gore o fetilankile mekotla e mmedi ditsong la gore ntate go betse ga ke tsone le gona go thekeng e be jwale ntate ga re a re kopa o khutle le ena o tsela teng le ena gobane ga a tsamaya ka ditumelelang a re o ke tsa le ena mme le ka goreng tsa go tshelela o teng go fitlheletse goreng ya pele ya motshehare re boetse ka mobotsa ntate na le santsang le lekeleng e etsang ga ke sa ke kgona go ke se ke tla modisa maponeseng ka mmanta ela ke tshepe ke ga re qetela go bua le ena jwale gore na o mo isitse maponeseng ka mmanta le tsebe kapo tšhe ka nnete ga re tsebe ba e lale ga a sa bua le gona ga a sa bua ka tsela ga a sa le agabela kapa ga le sa mo letsetsa ga re sa mo letsetse ka morago go moo le ena ga ntse re letse na maponesa le ntse le a tsebisa ditaba tse a dintse di etsagala re ntse re ba tsebisa tsotlhe ntate a ntse a reng go le batho ko gona ntse etsa dipatlisiso gante go le itse go engwe lataba ena ya ditlhatlhobo tsena le boletse gore motlhatlhatlhobo e letswa mosadi o tswile a nyametse go jalo ntate re boletse le boletse gore ntata mosadi o itse o tla mo isa sepoleseng ka mmanta ne ga re ka ba ga e bolela le ntse le sebeletsa ke sepolesa sa go kae ha thamaya
Oh. Eya. Banna kwala sema motho a tla qetella nyameletse ruri. Le ona sentse re touta yona eno re tsebe ha re sa tla mothola. Na a le ntse le touta di tla hlokomedisa sepolesa sa Thamai. Re ile ra letsa ra se hlokomedisa tabe jwale empa bona ba re ba sentse ba khaphosing ba. Oh. Eya. Ho lokile mme re se re tla utlwa hore na ho tla etsahala jwang. Ka latele pele ke go ho lokile ke wa itokolla. E re ha o le jwalo ya mamedi mo tla Africa FM. Re tla re tswele ka mona fe. Hewa. Monna o timetse. O letseditse moholwane. Moralo o fumana ho koropuwe. Mofu a rapaletse ka tlung. Ba belaela tjefo o latela makweba. Wa bua di tlhahlobong ya setopo kapo tlhahlobong ya ka mora lefu. Ha o bue tlhahlobong motho o tswa nyametse o sa tla isha sepoleseng ka Mantaha. Sepolesa sona ka nqela tsona se a phomola se tse tsa dipatlisiso.